marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Aibana hapatean jala parmulan ni nasan adong, natamado ibana, dina tinugihon na torop anak tu hasangapon, padenggat ton sun induk ni hanguluan nasida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleao dot siak ni bagi, sahat rodihau pinar silang, sai tupahi hami, marhite-hite asin ni roham, asa margugu hami jala marbenget ni roha, songon anak kaholongan ni rohami, diakasi taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia marhite-hite hami. Amen. Mari dihita sian nomor 587 ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik paupat to dohot lapatanna, patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa si ulaunmu, alayang guari papituhoni, ari pada dianan ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Adi na mari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do baina di pasu-pasu di bata Jahoba, ari pada dia nanai jala di parbadiai. Dia dola patani odo. Ikon dihai biari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni di bata. Ikon badiado hata ni di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido saatna atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan di bata.
Ale Tuhan Dewata, sai pargugui maham, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dihitasan onom 186 ayat sada dohot tulu. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan Dewata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo Dewata pargugu naso hatudusan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan hula hami marhite sian pangalaosan nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudoh nauhum hami alani dosa nami, alai na tersol-sol bagi dohami nuaing alani i, asima roham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu rohan nami be, asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot abadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan nasora sudah, napi narbagabagam diakan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalosim songonobun. Jala songonobun manorob akka dosam. Say mulak mahotuau ayau dosi paluaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Korpunga parupuan.
Itasian nomor 450 ayat 2 dohot ayat 3. Tatangihon ma hatani debata turpu epistel di minggu ta sadarion natar surat di 2 Samuel 22 ayat 44 satro di ayat 50 sada tajaha margati soring akub ni nunga di paluaho au sian perbadaan ni bangsokku nunga di pabakit ho au gabe ihutan ni akka bangso parbegu gari bangso nasohutadda mengulu yau yakka bangso parbegu jala eddehono yakka bangso parbegu